Sádir sáte uggúa fuare kolot sorai dahó sai. Faribó? Mor bazi ól, añára zin zindigi gorí, ín añárar azadiyotor zindigi no, ín gulamiyotor zindigi. Toi gulamiyotor zindigire sári azadiyotor zindigi faibar rasta ki? Ulama ólottú fusár gora foribó. Rasta ki yián Allaye der. Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah pake honodino koumor halotore no bodolibo. Ze koume niki nizor nofsore bodoli no faribo, héntu zendilla accíl yáttun aró zodi eçe gunda cutkar nangori soler de óile, honodino tara azadiyot no faibo. Dec di fare de hone? Allar nam hoilé onorare fiçibo niki eçe? Dec di fare de hone? Allah. Allaye di fare de. Hone ki di fare de no? Allaye di fare de biccác yián zodi táke, dóra foribo de hare? Allare. Toi Allare dóra fore de óile mosjidor maze ek sofka manúc, bol kelar maze kela manúc nuare. Aziyar mojlisor maze manúc son onora obosta. Yáttun aró beci manúc on accíl. Bera tuli fela on accíl. Etukkún manúc on foitto. Nai ka mojlisot? Estecot manúc nai ka? Nai de, añára ziyán moksod asé, añára moksod no banai. Sóorire azadi mone gorir, terfalor bacáre azadi mone gorir. Allar waste añára inore cúri di, yáttun aró beci siriyas ar ekkán jinis, yián óilde ki maramari, na ettefaki. Añárar na ettefaki zodi deké, dec bidecottún sep felaibo, añáralla zara mehénnot gorer, zara añárare zaga diye, bát diye, rod diye, halottún tuli loiye, fresh faní di, théng dúwai di di, añí mottor kessú no faiyum buli hoór di di, engori zaga zara hestani óle diye, tara uddú añárare tecaraibo, hoóbo de, "Ín ki manúc, ín ki koum? Eçé kiyólla aiccé? Háli cúdu maramari, eddine tinnúar dóre lac, ín ki koum?" Hoibo né no hoibo de? Ín de tara hoibo de. Yar agottún añárar hodin kafer ól asé, añárar ducmon ól asé, Arkanottún bair gorí diye de. Tara zodi añárar maramari dóradóri ín deké, oboicói fúañti fúañti hoibo de, "Añárattú ká mara forer, tara tara céc gorí der goi." Añárar fikir uddá tara zehenottún elai felaibo. Hoijja dile abar, hoijja dile, fasad goille, hámaka ítara selfa dóro ói zagói de, yián Allah hoór. Sura Anfal, 46 nombor ayat. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Ó duniyar mumin, tuáñra Allar etaat goró, Rosulor etaat goró, Allare mano, Rosulore mano. Hozonor mainde hoi diya. Inore mani mani boi táko, nomaz fori neeli mottor hujja do, enne, ولا تنازعوا. Afosor maze hujja no goijjo, hujja no diyo. Hujja dile ken óibo de? فتفشلوا. Hujja dodde óile nize nize selfa dura ói zaiba goi. Guñça koum, nati futi, fuzzi, beggún selfa dura boni zaibo. Selfa dura boni zaibo, zodi hujja bazar dóile hoti yián. Añárar maramari loi, añára nize nize dor goli giyói. 10ta baze huzur, oto no nilis, kiya? Ere duwa fañti hujja bazane, ere tui golibi goi maze. Bina kosure mara zabi de, dor goille ne? Maramarir dara dor goille ne ze? Dor goli zaiboi. Onorttún selfa dura giri, tolobor maze foida ói zaiboi, hujja dodde óile. Tóile zara hujja bazar, zara dóradóri der, taralla buli guñça koumor kolobor maze buzdili aidar goi ne ze? Hon aze aidar goi ne? Yián no aiyé fán maramari bondo. Toi bade añárar moksod hásil óibo. Hode añára selfa dura óileyo, hín kempot dhorai diri. Decót zaibar somoi kintu bahádur ói zaiyum goi. Decót zaa udda no foribo. Kiya? وتذهب ريحكم. Musolman óile kafer óile tittira hábito de, musolmanor dhor. Kaferor dilor maze accíl de yián. Musolmane afosor maze hujja goredde óile, tarattún ziyán musolmanor dhor asé, yián otometik tarar dilottún neeli zaibo. Hoibo de musolman, musolman, tara tara mil nai, añárattú ká itarare en gora forer goi. Tara tara céc gorok goi, añárattú itarar dhora no forer ar. Toi itara dhoraibo de hoótte, hoótte dhoraibo de. Yiáno Allah pake cán gorer ayatot. Allahu Akbar. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Aiccí de eçé sori mori gori in, hujja fasad bazai inor dara zibonot azadiyot no faiyum. Hítarar kolobot dor gola dito mone hoódde óile, añárattún moksod zodi fura goitto mone hoódde óile, matro ekkán ham, yián óilde ki toiyari lo. Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrot gori ore Modina zai. Sori goitto giyé de no, biya goitto giyé de no, héçe zaiyóre sonnot duan goitto giyé de no, cúdu matro toiyari loibar lagiyé de, nizor nagi hára decor fikir goríbar lagiyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ze moksod, añárar moksod yián ówa foribó. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." E duniyar manúic, tuáñra kaferor mukabalar mazé, kaferor mukabala goríbolla, kafer loi mukabala goríbolla tuáñttún hámaka toiyari lowa foribó. Zeddúr cókti asé. Lofzó estemal goijjé de kuwwa. Kuwwa mani zetún or mazé, ze cómor mazé, ze jinisor tuáñttú toiyari lowa foré, ziyánor training tuáñttú lowa foré, yián tuáñttún takot hásil gorí raká foribó. Yián raká foribó. Zodi rakó, yiáne ki goríbo, ere bútore ekkán jinisor nam dóri diyé. Kuwwa hoiyé de ere gura golaiyé. Tobe ekkán jinis Allah zikir gorí diyé, yián ki? "ومن رباط الخيل." Gura falo goi, gura falo goi. Gura kiyólla fale de? Tamacá goríbolla? Gura kiyólla fale de? No mate de, maribó Allah itarare hone. Gura kiyólla fale de? Allahu Akbar. Tóile yián to buzá zadde Allah hoódde gura falo goi. En hon mani buzá zadde, ehón gurar zomana nai. Gurar zagar mazé ziyán zura fore yián zuro goi. One SBAT or tiya mari mari zedún furor, Arkan decolla zodi zoma goittá, etodine fai ói zaito. Fai ói zaito na de? Tará céc, honnín hoçé ofosai gorí gorí, nizor tiya fucá céc gorí félir, kintu Arkan decolla fikir gorí zodi añí uggwá jinis zoma goittám, yián zodi añí Arkan decolla zodi zoma gorí goittám, oboicói añálla yián hazot aito. Te héndilla zodi goródde óile, toiyari loódde óile, keén óibo? Ayat ibá tuáñrar Allah hoódde. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Ibár mazé hoódde, "ترهبون به عدو الله وعدوكم." Tuáñrar toiyari lowa dekí aró ettefakor sáte beggúnor toiyari lowa dekí, maçor mazé awaz dódde hín dekí, naraye tokbiror awaz dekí baade, ziín Allar ducmon asé ar tuáñrar ducmon asé, Allar ducmon duniyar kafer zedún asé edún. Añárar ducmon, añárar ducmon hon? Ó bazi, yián uddú hoi no fare de. Añárar ducmon hon? Arkanor zedukkún zalem ól asé, ín beggún añárar ducmon. Allah hoódde, "ترهبون به عدو الله وعدوكم." Allar ducmon adde tuáñrar ducmon ziín asé, ín beggúne tuáñrar toiyari lowa dekí otometik dóra zaibo. Obadi sowa maçottún dhak dedde. Allahu Akbar hoile awaz fodde. Ín zodi eçé Teknafor doriya farai aiyé, añárare to gili félaibo falla, sabai uddú no aibo falla. Dhoraibo né no dhoraibo ze? Toiyari lowa dekí baade Allar ducmon adde tuáñrar ducmon. Ín beggún otometik dhora zaibo. Hode tará dhoraibo deri. Ar hodin dhoraibo de manúic asé, ziínor zikir Allah gorér. "وآخرين من دونهم لا تعلمونهم." Ar hodin en en ducmon asé, ziín ducmon de yián uddú tuáñra no zano, asole tuáñrar ducmon, kintu ducmon de yián tuáñra no zano. Tará uddú mone mone ót faiyóre, tará de toiyari lor. Kafer hoddé ínore de sabai sabai aibo de buli hoi, tará yó dhora zaibo. Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Ar añçurot báñgi óiye de onorar obosta dekí. Asór goijjé. Asór goijjé. Ze plan kafer ókkole añárar uore loiyé, hamin asór goijjé. Asór ki? Uggwá maincóre lamba gorí tiya garai tiki tiki guli mari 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 félon nan zulum no. Bolke yián zulum. Matár uottú nise asíl ói. Ó, hái no farodde niki mozlum hodaya. Aiyó buli hoi cúndor gorí, ador di, maya di, muhabbot di, sára zindigi bolla buli óre kemfor mazé gulam banaibar plan zin asé, yáttun aró boro ducmon ar duniyait kiyó nai. Óine? Naki thík, thík no, na thík no hoileyó thík. Báfi só, onoráre hokkán dahái félai. Onor górot zai. Giya ki solor keéngorí? Obosta ki? Hoda añára solir de, hoda keéngoijjum, zamai óiyo nai, engorí solir niya, háiloi no farir. Sinta gorá no foribó, tuáñttu zerfua asé né? Ó, asé to. To fonná tonná foijjé né? No fore, osubida nai. Hóliba hamot golai do. Diyé né? Namaz ador ze? Diyé né? Onorar elakar mazé honódin siyor rastar bútore, sairó dhagottú terfal di siyor rastar bútore fanir thep diyé de asé né? Noka mator ya. Asé né? Hoçé diyé de? Mein rudot, mein rudot, duanor muúntun, Ruáingga maiyafuaye faní loibó, koum guñça hoiccá fuain beggúne saibó, zenat mubtola óibo, ze koume zenat mubtola óibo, ze koum gunár mazé lifto óibo, háyator mazé tará azadiyot no faibó, tará gulam boni táibo, thaimor uore taráre besi kini zá bora háibo. Naraye takbir! Naraye takbir! Al Kuranor alo! Al Hadisor alo! Naraye takbir! Taajjub lage. Ibá kiyór awaz le? Ibá musolmanor awaz. Ibá musolmanor nara. Ze nara loi kafer maçóttu tái hafibo. Bangladecór zominot só, dhak diyé maçóttun, hé, aái no faribi Bangladecór zominot. Bas, dhak diyé de hín doriyar hañsat zai náki maçóttu? Kiyóttu? Estudente sailé ki no fare? Sabet ói zaibo incaallah. Añára maramari sári di, beggún zodi ettefakor rosire dóri de óile, añára beggún zodi toiyari loi de óile, Allarre dóri ore zodi añára ham gorí de óile, ettefakor rosire dóri de óile, oboicói añárar zomin, añárar gór, añárar bari, añárar madrasa, añárar matri zomin añára faiyum incaallah. Faiyum né incaallah mani? Endilla ducmon ziín asé, ducmon de no sino, íino dhorai zaiboi. Ducmon de añára hou, añárar hou ducmon asé, óma, beci asé. Onor ducmon, ziín ducmon, íin onor ducmon diyó no buzó. Accá, gór ekkán sóbi mari, elai giyé de sóbi mari, fúañti fúañti tuli dile, volunteer ekkán maijjé de. Terfalat de basaiyé né? Aká mato? Mosóit ekkán gura báñgi giyé de, yíanoré mari zodi 1000 gán tuli dileyó, honódin aibó né? Aibó falla? No mato de mani aibó de falla? Honódinó sombob no. Mosóit gura báñgi gileyó honódin terfal basaito no. Ekkán gór elaile foijjonto dorhás diya no fore. Cúdu volunteer mari dile mottor de. Yían ká de, onore ká ador gorér, onor dórmore ká ador no gorér. Tarár kucíc sob somoi iman hára gorón. Ze honó surote dórmo hára gorón, moksod yían, yíanottú añárattú hefazot táa foribó. Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Ahle kitabi, Yohudi Kiristan zedukkún asé, tará sob somoi kucíc goríbo musolman húciyar. Saiyó dustor lebel dil di, mozlum buli hoi nise asíl óile tuáñrare iman hára goríbo. Sulaimane hoódde na Allah hoódde? Incaallah, sairó dhagottún tolowar dileyó, laloc dileyó, sinar uore boi zodi zoba gorí dileyó, incaallah añárar iman añára hefazot goríyum. Nare takbir! Nare takbir! Al Kuranor alo! Al Hadisor alo! Sabiluna, sabiluna! Nare takbir! Añár somoi ekdom céc. Alhamdulillah, onorar awaz ekka ekka kúilli. Añár somoi beci hom. ہلکا پر تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، ہلکا پر تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیری یاد رہے۔ Zoba gorá di faribí de. Iman hára faittí no. Ín beggún plan ínore añárattú sina foribó. Fariyum né plan sini incaallah? Háluni, susuikka háluni. Íbare galla dile mottor sini sára, gus sára, íballa sóri, oke. 10 kelas fas ói gondu loiya, íballa ka sóri nái. Tóile buzá zadde, ítare loi has noóibo, hálunire loi has óibo. Ki has? Koum íbare zenat mubtola gorón, gunat mubtola gorón, maiyafua ka uzi, tuñí ka uzi no, ar añára yó dode doiyus na, aññí neçi táki né tui uzi, fúzi fúzi za. Uzi diyé de hétolla íbare fúzi fúzi di feçá. Futkaror lainor mazé maiyafuain bade ar kessú nái. E koum íbar azadiyot honódino no aibó zodi añára añára bodoli no fari. Añára zodi doyus ói zargói de óile, endilla buzdil ói zargói de óile, Arkanor torof tamanna zodi añárattú no táke de óile, honodin azadiyotor acá nái. Honodinó azadiyotor acá nái. Mor bazi ól, ettefak zodi dóri de óile, ettefakor rosi zodi dóri de óile, asóle to mumin mumin bái. Mumin mumin ki ze? Bái, bái de yián Allah hoór. Sura Hujurat, 10 nombor ayat, ziba añí telawot goijjí. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ó duniyar mumin, tuáñra afosor mazé bái, báiye báiye maramari no de, báiye báiye hoijja no de, zodi ógil óiyo, afosor mazé zodi ói zagói, dusara tesara fatittún hámaka taráre milai diya foribó. Milai diya foribó né ze? Yá añárar koume dhaye dhaye maramari di, kintu taráre milai dibolla honikiyé nái. Dhaye dhaye maramari dile taráre milai dibolla yiáno Allah hoór. Sura Hujurat, 9 nombor ayat. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Zodi mumin ólor bútore dui dhaye zodi maramari gore de óile, en goríle ítara beggúnore dini dhaiyore tuáñra milaibar kucíc goró, milai do. Milai diya foribó. Hóde no mani, añára tarár loi miltam no, hái felaiyum de gusto udda. En hóde óile ítara ki goríba yián hoór. فإن بغت إحداهما على الأخرى. Zodi uggúa dhaye ar uggúa dhayor uttú tajawuz gore, na maintam no. Hítarare zeén goríba goró goi, tarár rokto hái faille eri. En hoi zodi silla, goddari gore, tajawuzi gore, hén zodi gore de óile, فقاتلوا التي تبغي. Hétte zibáye tajawuzi gore, híbare dóri thigi thigi mari félo. Milai do, no milile céc. Mila foribó incállah. Arkanor zominor zedukkún mujahidin ól asé, mujahed kuwalai, hín beggún zodi sóhi mujahed ó, afosor mazé maramari no di de ek ó, incállah, añára no cúdu Arkan decor uggúa gura gura fuaye udda tará beggúnor sáñt di Arkan hásil goríbolla incállah ekdin kucíc goríyum. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabilullah, sabilullah! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Añárattún ettefakor rosi dóra sára hono sombob no. Hóde huzur, añára manúic hom, ettefak óileyo ki óibo? Añárattú kessú nai, kessú nai, iman nai. Asé né iman? Iman walar pawar hoto, in beggún Allah pake esposto Kuranor mazé hoi diye. Beci beci dhai Allaye zitaiye, beci beci dhai Allaye zitaiye. Zitaiye de soro saman sára powerful zin kaferor asé, hín beggúnor mukabalat Allaye zitai dahaiye. Esposto ayat, Sura Bakara, 249 nombor ayat. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Allah beci beci dhaiyore zitai dahaiye. Hér bútore sorboprotom gozuwaye Bodor. Ki dor? Hoi no fare de. Ki dor? Gozuwaye Bodor. Gozuwaye Bodoror mazé ruza loi, en Romzan macot Rosul sallallahu alaihi wasallam soho sahabaye keram ól matro 313 wa sahaba, soro saman sára, olfo saman, duwa gura, añctowan tolowar, sówan zera, olfo kessú sahaba, ín loi házaror mukabalat, zinottún hátiyar tolowar soho házaror mukabalar mazé Allah pak Robbul Alamine taráre zitai dahán mani buzá zadde imandaror pawar asé. Imandaror ki asé ze? Pawar asé, imandaror pawar asé. 1000-or mukabala zodi 313 zon zitai fare, soro saman sára, keéngorí zitaiye? Allar modode. Ki ze? Allaye ki di feçaiye? Fírista di feçaiye. Allah fírista di feçai modot goijjé de, ín Allah Kuranot zikir gorer. Sura Anfal, 9 nombor ayat. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم بألف من الملائكة مردفين. Allah pak Robbul Alaminor hañsé zeéñtte Nobi alaihissalame dua gorer, "Ó Allah, 313 wa sahaba ín loi lamile házaror mukabalat añárare céc gorí felaibo, céc gorí feladde óile musolman baki no táibo. Allah, tui ki goribi gor?" Allar hañsé dua goijjé rat, Allah dua kobul gorí baade 1000 fírista Allah pake di modot goijjé. Hodún dize? Hodún dize? Onorár matibar hotá no cúruttún. Hodún di modot goijjé de ze? 1000. 1000. Yar bade arek ayator mazé 3000. Sura Al Imran, 125 nombor ayat. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أني ممدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Mumin ólor kolob zette itminan no, uggwá ferista fatháile ói zaito, ei zomin gura naddiyai dite kafi. Kintu mumine to yián no buzibo, mumin hísabe, insan hísabe Allah pake 3000 ferista nazel gori di mumin ólore cánti dilo. Hodún? Ekka gori dhoóñr gori hono bazi. Hodún? 3000, 3000. Arek ayator mazé 5000. 5000 olla kintu corto asé. Bec, bec, sokka gala foribo. Keén hoó? 5000 di modot goitté somazor mazé bec bec maramari diya foribo, no ze. Ki corto diye yián só, corto yián fura goille ferista di modot di, ei musolmanore Allah taala modot goribo. Ki corto? Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. E ayator mazé diyan corto diye. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Allah pak Robbul Alamine zodi tuáñra sobor goródde óile, tokwa rakódde óile, tuáñra zodi cúdu Allar dhor rakódde óile, maramari no di, dóradóri no di, coriyotor muhálef ham no gorí, Allare dóri tákodde óile, maramari no di sobor goródde óile, oboicói tuáñralla 5000 ferista, ho házar? Musawwimin, dres finda, armir fucak finda, hédun diyóre ki goríballa? Modot goríbo, alhamdulillah. Tó huzur, añárálla no aiyér de yá modot keéngorí aibó? Keéngorí aibó? Eçé hottú zena solile, eçé hottú sokka gala solile, eçé hottú dum dum em baijjaile, eçé hottú maramari solile, hontú aitó ferista? Ítarar hañsé ferista aibar rasta asé né? آتے تھے آسماں سے بہرِ مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ E gozuwaye Bodorot modot goijjíl de hín. Cáir ókkole cér or mazé tuli dóijje. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تھی گاہ تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سی کالی کملی والے پر۔ محاذ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہے ارشادات قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیات ربانی۔ ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة۔ E uggwá ayate zotosto Allah pakor modot goijjé de yián. Keén goijjé modot gorí? 70 zon sordar mari félai, duniyattún céc gorí, moktul banai, aró 70 zon dóri koyid gorí félai. Binna bát hái hoiyó, alhamdulillah. Búl lagi félla naki? Alhamdulillah. E gozuwaye Bodoror moto gorí modot, añára zodi tarár moto boni, añára zodi etaat gorí, Allare mani, Rosulore mani, hoijja fasad no gorí, tokwa dilot rakí, oboicco Allaye añárare modot goribo. Duniya yián baindé de to mumin olla, kafer olla no. Yián kafer táibolla baindé de no, mokdum táibolla baindé de no, cúdu matro musolman olla baindé de duniya. Duniya yián muminor, din Allar. Din har? Duniya har? Duniya muminor. Mumin, muminor duniyat ze girós, girós górot táite bára diya foribo né? Hon asé? Tó onora isim biddan di di tákkila de decót. Tóile buzá zadde onora gulam de, onoralla banaiye de no, en buzáil de mokdume. Kaferottu zodi musolmanor decót táa fore, ítarattú teks di táa fore, kintu añára ekkil de uzan gulam banai, añárattu uzan fara loi, Añárattú nuzan, isim biddan diya bái. Teks di di táa foribó tuáñrattú, yián tuáñrar dec no. En hoói buzái dedde aijja no. Bout bosór age lóti. Iín beggúnottún húciyari lowa foribó. Duniya yián baindé de muúmenolla, banaiyé de muúmenolla, kafer táibolla no. Zendilla niki manúic ókkole gór baindé de, gór bañdé de yián halla? Manúic táibolla no né ze? Manúic táibolla gór bañdé. Manúic táibolla gór baindé de, gór yiánot undur táke né no táke? Undur no táke? Bilai, teilla sura, beggún táke. Baindé de manúicolla, maincolla baindé de gór. Gór yián hono undurolla baindé de no, bilailla baindé de no, teilla suralla baindé de no. Kintu manúicolla baindé de gór yiánot teilla sura undur beggún táke né? Táke. Hítara lait tait dóráiya táile, góror gilós zodi seton táile, muúntu aiyé né? Mata furibó, za céc gorí dim, ar cómoi céc. Mat aiyé né? No aiyé. Hé, zodi atikka muúntu fori zaile óiyo, maincé zodi tarár uzu saá, dur de né? Íte uddá buzí fare, undur adde teilla suraye. Gór yián añálla baindé de no, gór yián manúic táibolla baindé de. Aññí eçé táikkum de gañtor bútore suror nan. Hotá yián uddá hone buzé? Undur adde teilla suraye buzé. Étalla dák ói. Kintu laitta zodi nifá diba de, gór zalla baindé híba zodi gúmzai fela, gúmzai zodi fela de óile, mocóri za félaiyo. Undur adde teilla sura gañtottú neeli, aste aste hontu hontu, céttu céttu goli, mocóror bútore goli, hít bane. Bane? Bake farer, foila de muúntu no aiyé, lait nifá di félaiye de, gúmzai félaiye de, góror girés zette lait nifá di gúmzai félaibo. Lait zodi nifá de óile, góror girés zodi gúmzai zargói de óile, undur adde teilla sura hín beggún neeli girésor fit baibo. Duniya yián baindé de muúmenolla, muúmen girós duniya yiánor. E duniya yiánor mazé muúmen girós táibar cót, e gór yiánor mazé girósor fúañti góror mazé zeén undur adde teilla sura táke, Yuhúdi, Kiristan, kafer ókkol táibo de endilla teilla surar moto, unduror moto, taráttu táa foribó, táa taliyo teks di, gañtor bútore musolmane sailé uddá táa foribó. Hé, ítara hoótte fit baibo, zeéñtte niki musolmane lait nifá di félai, girós, duniya yiánor girós musolman, nizam mari zaiboi, naraye tokbiror awaz uddá dhoóñr gorí dibolla sáhos no óibo. Hé, noddó óile hétte kafer, Yuhúdi, Kiristan, zin, teilla sura adde unduror nan táibar hotá, táa foittó, hítara mocórir bútore goli zeén gúm gile, añára yó zeéñtte gúmzai félaiyi, Kuranor alo zeéñtte nifá félaiyi, Kuran zeéñtte nifá félaiyi, Kuranor amol zeéñtte nái, añára yó zeéñtte nizam ói giyói, Yuhúdi Kiristan zin teilla sura adde unduror nan táa foittó, tará ín beggún añárar fit bad. Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu Akbar! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Undur adde teilla sura zodi héçe goli loi goi, ítarare lagai di sai, ta niki? Hámaka toratori uçí lait dórai, baijjai duñrai de né no de? De né? Añára zeéñtte nizam mari giyói goi, gúmzai giyói goi, añárar fit baite baite ekkuare dec sára goijje goijje eri, añárattu ki gora foribó? Lait dórai félai. Lait mani ki? Kuran. Kuranor amol añára jari gorí félai. Somazor mazé Kurane ki hoór, hadise ki hoór, córiyotor bútore goli zai goi. Zodi añára lait córiyotor uore dórai, yar baade zodi añára girós, añára zeéñtte seton óiyum, mocórir bútore goille de undur adde teilla sura, baijjai duñra diyum incaallah. Baijjai duñra di faijjum né incaallah? Toiyari loi féla foribó. Tóile añárattu ki táa foribó? Main ettefak. Ki fak? Ettefak hoódde yián aijja fúnodde bálla. Maramari ká dóto ettefak marodde. Ettefak hoódde yiánor cíkka Rosul sallallahu alaihi wasallame hadisot diyé. Muslim Corifor rewayat, 6589 nombor hadis. إنما المسلمون كرجل واحد. Duniyar mazé zeduggún musolman asé, ín beggún ekkán gaar moto. إن اشتكى عينه اشتكى كله. Zodi honokiyóttu sógot beta óile, manúic íbar córiror gaa gagura ocánti goré. Uggwá muúmenottú zodi ocánti ódde óile, muúmen beggúnottún ocánti laa foribó. Kiyá ekkán gar nan de. إن اشتكى رأسه اشتكى كله. Matát beta óile gaa gagura zen beta gorí. Uggwá musolmane, uggwá muúmene hoctó fadde óile, duniyar muúmen zedún asé, beggúnottún hoctó laga foribó. Hoctó no lar ká? Tóile muúmen no de. Aijjó iman fakka no de. Hoctó laa foittó. Ehóno, ehón, ehón, ehónor zugot Arkanor zominot ódode góttu neelai di, ó goru sól añçe de hodin alda asé de, eçe thong bañdai, sól faler fangori, háñcolla thong bainde fangori, héngori aijjó añárar maa boinore rakér. Yián tó uggwá cómoi giyé de, roidottí agarai di, faní ek tiras faní uddá no di, héngori héngori femili femili mari félaiye de. E thaimor mazé añára kintu eçé són bazair. E thaimor mazé eçé añára hoijja bazair. E thaimor mazé añára eçé maramari dir. E thaimor mazé eçé añára oboido gorir. Zua kélat lagi así. Mosóid modorasar uzu añára kiyal uddá no gorí. Mosóidot zai uggwá sóida uddá di no fari. Héen ódde óile añár bái ói baade yó, añár decór manúic hoctó fadde baade yó, añáttu zodi hoctó no lade óile, tóile buzá foredde añár iman kamel no óiyo. Añár iman ki no óiyo? Iman bana foribó. Ettefakor cikká dibolla Allah pake jamator sáte nomaz fora uddá diye. Nomaz fora uddá diye. Hondilla, ایک ہی صف میں کھڑی ہو گئی محمود ایاز، نہ کوئی بندہ رہا ورنہ کوئی بندہ نواز۔ Ek sófor mazé tiya garai, Allaye buzái didde. Ek sófor mazé tiya garai de. Baccá óileyo, dhakottú rari biçir fúañti aiyé de óileyo, fúañti sóidat zaibo de héçe zodi guta há, dini zonolla sóida ruku ek dhoilla hotá yián buzái didde. Allar hañsé ciyarmen, membar, baccá de rari biçir fúa honó forok nái. Añára eçé ai, hóde ibá fukkuilla, ibá fosíngguilla. Fukkuilla mani, fukkuilla mani hóde kut biyari ri. Fosíngguilla mani lobon biyari ri. Iín loi maramari. Allar hañsé fukkuilla dami, fosíngguilla dami, en honó dolil asé né? Allar hañsé ki dami? Yián hoi no fare. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Duniyar manúic ólor bútore Allar dhor zattú táibo, híbaye Allar hañsé beci dami. نہ کالے کو دیکھے، نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے، سہاگن وہی ہے۔ Allaye hala yó no sa, sada yó no sa, fukkuilla yó no sa, Ruáingga yó no sa, Bangali yó no sa. Allaye sa de cúdu íbar dilor mazé Allar dhor asé né? Añára zodi Allar dhor dilor mazé golai félai, oboicói, oboicói Allah pake añáralla fírista nazel gorí, añárar gozob azab, e hoctó iínottún Allah mukti goríbo, azadiyot añárare dan goríbo. Fariyum né incállah cíki? Toiyari loi fariyum né incállah? Toiyarilla dhak dedde beci asé, beci asé. Onoráre cécottún ekkán hotár icára gorí di. Yián óilde, añárar Arkánor zominot añárattú eddin za foribó. Añárar fuzzíyan ziín asé híine, ehón Arkán decót ki accíl de, ki asé de, añárar itihas ki, añárar fuzzíyan de hoórai félaiyé. Uggúa fuaye añsuri no zane, uggúa fuaye nobai no zane, uggúa fuaye decór mazé ki ki jinis asé de iín no sine. Héen óile añárar anewala nosol, añára zeéñtte mori zaiyum goi, añárar aiyédde nati futi fuzzí iín honódino iínor cíkka no loibó, híin no zanibó, decór muhábbot dilot no golibó. Aijjó táite taráre añárattú iín cíkka diya foribó. Híinor cíkka dite mosóit, modorasa, hefzohána, eskulot fatá foribó. Zodi añára iínoré mobail uggúa laga di, oboidor mazé laga di félaidde óile, honódino añárar kamiyabir rasta nái. Ó mor hoijja bazódde bái ól, ó mor befordayi solódde maa boinain ól, ó mor hoijja bazódde ar zuwa kélodde manúic ól, Allar waste one ekzonor dara, añára hoekzonor dara, añárar anewala nosol ziín asé, nati futi fuzzí iín beggún ekkuare gulam hísabe boni zaibói, zibon bór terfalor bacát táa foribó. Taráre azad goríbar cúzuk cúdu matro ekkán, añára beggúnottún Allaré dóri féla foribó. Iman kolbor mazé liya foribó, tokwa Allar dhor dilor mazé liya foribó. Añára aiccí de uddúa moksod yián, toiyari loibolla aiccí de, añára eçé iín goittó aiccí de no. Añár hotágin buzái faijjí né ze onoráre? Zodi añára engorí solí, añáráre bidecóttu zine modot gorér, muhábbot gorér, Bangladecór zominot zará hestaniyo manúic óle añáráre zominot zaga diyé, háiddo der, engorér, za lager, tá bebosta gorí der. Yahá tok ke fulic ól foijjonto, procacon ól foijjonto, Aziya añí nize baze modot di zargói onoráre. Za mojlis goijjó goró, sohozugita táile añára gorí, mane hoddá añí fúnni. Modot gorér né ze añáráre? Náki añáráre dei no fare? Eéngorí muhábbot gorédde, muhábbot yián taráttu goráni nuaibó, añárár hásolot dekí, añárár tobiyot dekí. Baluhálittu fua uggúa zodi manúic uggúa eçé beraitó aiyé, fúañti fua uggúa ailé, fua híbaye zodi górot balucor mazé zodi dui ekbar lati mailleyo, hítara góror maincé hoóde fua íba enggá cóitan. Kintu hítara góror uggúa zibá fua asé, íte hodún gelas báñgi félaiye Allah zane. Lati mari mari. Ín honó hotá asé né? Hon asé? Tóu íte uggúa lati, balucor lati maijjé dé, baluc íba no báñge yó. Tóu háiyan dhoóñr ói giyé, íte duror musáfer dé. Ítar zaga no dé, ítar dec no dé, hítar gór no dé. Étolla íte balucor lati maille yían ki ói giyói? Dhoóñr ói giyói. Mor bazi ól, ó mor Rohingya báiyain ól, Allar waste añárar solasol zodi samainno betal ó, tohón yían ki ói zaiboi? Dhoóñr ói zaiboi. Étolla añárar izzot, añárar doulot, añárar mosjid, añárar madrasa, añárar azadiyot, añárattu zodi faito mone hoódde óile, Allaré dóri féla foribó. Farim né incállah?